Ay ışığı ormanının sırrı. Derin, büyülü bir ormanda, ay ışığı ormanında, gece gökyüzündeki parlak yıldızlarla süslenirdi. Bu ormanda yaşayan minik tavşan Lila, gece uyumadan önce ormanın en yüksek tepesine çıkan yıldızları izlemeyi çok severdi. Bir gece Lila gökyüzüne bakarken bir şey fark etti. En parlak yıldızlardan biri hafifçe titriyordu. Merakla büyükannesine gitti ve Büyükanne, şuradaki yıldız neden böyle parlıyor? büyükannesi gülümseyerek Belki de o yıldız bir dilek tutuyor, tatlım. dedi. Lila'nın gözleri parladı. Eğer yıldız gerçekten bir dilek bekliyorsa, belki de ona yardım edebilirdi. Hemen küçük sırt çantasını hazırladı ve en yakın arkadaşı minik baykuşu yanına alarak yola çıktı. Ay ışığı ormanının içinden geçerken, yolları hafifçe aydınlatan ateş böcekleriyle karşılaşıyorlardı. Ateş böceklerinden biri, yaşlı ve bilge olan Parıltı, Lila'ya dönerek sordu. Bu zamanda nereye gidiyorsun, küçük tavşan? Lila heyecanla olup biteni anlattı. Parıltı kanatlarını çırpıp havalanarak O yıldızın sırrını çözmek istiyorsan, Yıldız Gölü'ne gitmelisin. dedi. Lila ve minik baykuş hızla Yıldız Gölü'ne doğru gitmeye başladılar. Gölün yanında var olduklarında, sudaki yıldızlar gibi sürekli ışık yansımaları gördüler. Tam o anda gökyüzündeki titreyen yıldız biraz daha parlaklaştı ve yumuşak bir ses duyuldu. Teşekkür ederim, küçük dostlar. Yalnız olmadığımı bilmem beni güçlendirdi. Lila ve minik baykuş hayretle gözlerini açtı. Meğer yıldız gökyüzünde yalnız olmamak için böyle titriyormuş. Bunları konuşarak ona sevgi ve dostluk getirmişlerdi. O gece yıldız tekrar ışıltılı parladı. Lila büyükannesinin dediğini hatırlayarak gözünü kapatarak içinden bir dilek diledi. Keşke herkesin dostluğu ve sevgisinden parlayan bir yıldız gibi hissetsem. Daha sonra minik baykuşun kanatları arasında huzurla uykuya daldı.